Korona tamni ereng kirinai joto baksa gadalei bono chung mechendnai Oshani tero khafiyogoi thangnai oshani Mwtaino go Bayab bai malainai koklam shalainai fia 6 foot chalei bai apno lamsoknai busak nangyawi tei hand wash bai yak sunai kaham khlaiei yak bukcha bai mkhangta tangdi corona no mechendna bagai mask thubui tongdi cigarette koi khoini yakardi kuchukphuru eba haijukphuru rumal hayakeba konino samungo thepadi oro aro khukti takhibidi ereng kuthumlai tongma chaya alcohol ganang sanitizer yago fuldi nungbo kaham tongdi nini khachuknobo kaham tonidi bemar manjagnai no ta shelengjak khana nini nokni kebo manjak khay bahaima tongnai naiti social media wo post khlaina sakang tatal de erang cheri naijadi tatal kokno khunjuta kandi hapang ni raidano jaike khanadi toll free number 1075 call khaikhe beba kokthum saimanana phainai bisiwo maosa phaipinai phia corona no kabui faidi hafang ni raida tui tonglainai baithang simano lukuno pirlainai ani khapangni Tripura hani Lukurok Osha motai terini jotono ani khapangni hamjak matai kha kaham iafaro Oshani shalrogo COVID-19 hai hamia tongha logo jotono kendrotai haste hafangni shakduk raida tei shakalai mungno tei tongbaya bagai ani kabokmu jotoni thani mask kidi tai jesa khaibo shakchaloi tongbai jadi Corona virus hai kirima singsa bemar rokno shakbo katui tongdi tai puinubo kati redi ang suryo ama osha Mwtaini ruai bai ani Tripura hani Lukurok Corona hambaya ongthun jotono kaham tongdi shak kaham tongbai jadi kokthum tei hukumun nai khungbai luku hamkrai ni bagai awai khlaijak